Ambazê ercayê vaş çîntiş û piştiş şimara aseno. Eno kar, eno gure kültürê zagonê zazayan de zav ehemmiyetli, zav kıymetli yew kar û gure. Wesarê vaş çînenî pey kêlintirî, pey qalınço çînenî, badî ona pêşenî û pêserkenî semedê zimistanî semedê heywano, donê heywano, donê bizo, mêşno, gayo, mangayo pey zimiston vîyarinenê. Eno kar kültür û zagonê ma zazayan de zav ehemmiyetli, kıymetli yew kar û gure û şima ma temaşe kerd Homayê Teala şima pêrin ra, şima hemin ra razî bû temaşe kerdo wê ercayê weş war bi xatirê şima.